Pinita nili nali tumafan Karbi Anglong pen kapiklang pon latest VORENG WORENG APHUTHAK LABANGSO video long nang than pachini ponikpo lapen nali tum stame video keceng pen kijut anlang igon lapen details mate klarda kalam la bangke nali tum kai kiason labangso video arlosi thekpon long ikpo lapen nali tum jong labangso YouTube channel na anta subscribe telang pulte kaching on pen subscribe igon lapen labangso video tanali tum ka an ma share igon Karbi Anglong aras tame palangik nang lapen pachini nang tangte patiek penon labangso VORENG AWARSAI APHUTHAK le lang ponlonang lapen chethan ponlonang tangte lanon Karbi Anglong panagik lang latest VORENG AWARSAI APHUTHAK le dak chethan ponlonang lapen labangso VORENG AWARSAI kapiklang pon labangke Government of Assam mate Office of the Assistant Director Diary Extension Service Diary di dev department ahin mate Karbi Anglong diphu ahin principal lang pon iglo lapen labangso advertisement publish pon labangke dak 16 September 2023 labangso chiklosi dak publish pon no lapen da advertisement number nali tum screen along thek pon long ikpo lapen ko ppc dak tok pon ma last date command tu ma lapen salary ko an ma kachar lengdeng kon ans nei ma an qualification se sinang zi ma lapen department amen copy ma apusamen lai hui dak details non lang polona lasening ke hang abang phi tum nang litum jong si claim dun ingtung polotang te nang litum ka apply dun ji afa nang litum arideng standard form do iknang po lapen employment exchange tame do iknang po nilipu verti nang litum jong si employment exchange avelang prote prabjen nang litum online apply ko koson si ka apply ning malabang so process tame nili already labangso YouTube channel long nili upload ik elo lapen nali tum dam ikon video ong piko dak 500 so se a video do nali tum labangso ang bong long pon ikpo lapen apus labangke grade 4 apus side lo dak bangke lapen salary nali tum 12,000 pen 37,500 plus grand pay dak 3,900 anali tum long pon ikpo lapen nali tum standard form amota nilipulo standard form nang nalitum kinang so sot details na nalitum fill up dam iknang po lapen labangso VORENG AWARSAI lak bangke under rule as the Karbi Anglong Autonomous Council lapen 10 rupees nalitum chalan 10 rupees bang chalan nalitum katinang po KCC chalan lo lapen last date bangke dak 25 September 2023 sidak last date lo labangso aprang nalitum jogdon ikon lapen non dak details lang ponlo nang kon ana post vacancies doma lapen dak serial number 1 lapen department bangke kadu ka weta chini po assistant director diary extension service diphu diary department dev department Karbi Anglong lapen dak name of post bangla sonlo pion aphan ingsido lapen milk collector aphan ingsido lapen chukidar aphan ingsido kadu ka wepen dak kithom an da grade 4 apusto lapen kachar liang deng bang ki ong kali da class 8 person da chok listening ke hanga bang pu abang phitum nalitum jong si jogdon example de prabden pen nalitum jogdon ikon lapen terms and condition dolang artala bang ki 18.38 years abang phumul abang phitum si jogdon long ikchot po lapen number 2 long dola the candidate should apply along with assisted copies obtains testimonials and along with the complete biodata and 2 copies of self attested passport size photograph nang ikpo nalitum documents ko an mage do nalitum self attested ba nalitum amen majitok dun iknang po lapen nalitum complete biodata mate nalitum details ba nalitum pidun iknang po lapen photo pakni nang po self attested tang photo anung nalitum amen chitok dun iknang po lasonlo lapen all candidates apply for the above post need deposit IPO places favor of assistant director diary extension service diphu among rest 100 for the general OBC category apano lapen ST SC tumbanga 50 rupees application fee pinang po application ki jogdam hot nalitum pi iknang po pusi dak kitok pon lo lapen OBC alang litum dak forong si lapen ST SC candidates atum fokep an nalitum application fee bange pinang po the envelope number 4 long kitok pon banason the envelope containing application with along with a complete tense must be mentioned against the applied post la se envelope thaknalitum
kalau so post long si ka apply dun email labang so post so dak mention dun ignang po lapen number 5 long ban name of the eligible candidates for Viva Voice can be sent notice board 28 September arnisi paklang pon ikpo lapen for the assistant director extension service diphu Karbi Anglong and they request to collect their calling letters during office hours in 10 a.m. to 3 a.m. from 29 pensi dak calling letter bang pikpo labang song bonalitum ingthum dam iknang po lasono lapen number 6 long the date of Viva Voice interview for the said post fixed on 7 October at 10 a.m. Viva Voice interview labang ke 7 October se dak fix pono lapen venue of interview labang ke dak assistant director diary extension diphu Karbi Anglong along se alalitum interview bang endpon po lapen nanitum labang sohod bang ke original documents nanitum chepon ignang po lapen 7 candidate must be a permanent resident of Karbi Anglong mate Karbi Anglong area candidate angsenang po West Karbi Anglong asort jogdun long ikpo lapen East Karbi Anglong asort tamen dak jogdun long ikpo lason asining hang abang phietum nanitum try dun igon jogdun igon da pus bang ke do kali ke thongwet lapen kachar leng deng ta dak nango class 8% da chok lasinanitum prabjin pen jogdun igo ke thon dam ning labang ke nanitum West Karbi Anglong source tamen diphu si dam ignang po diphu ke dam neng si labang ke address labang ke assistant director diary extension service diphu Karbi Anglong koso angden nela ke du labang nilita nalitum padang thanda gon elos tamen nalitum diphu damo batang si da arjulute nalitum chini ponik po lason lo jase labang so video nalitum lang misen polote labang so YouTube channel ta nalitum subscribe ke lang subscribe vek ngon lapen labang so video ta nalitum share ikta kadu kavi Karbi Anglong rats tame do iko lapen palang ikna lang linum ta pachini ikna lapen labang so awareng warsai pajok don iklona lapen esonalam nilile woreng warsai ki pibang ali pena ana bang phu abang pitum do jogdono te long exima polasona karju abang ka do jase actually nili kapiklang nili bangela advertisement se kapaklang ekchor nili birta kilong link sila bang so YouTube channel lang bangke rats tame palang ikna lapen pachini ikna lapen pajok don nang pusin nili paklang ekchor nili le woreng warsai ki pibang kali si long le bangke nili hin pen bang nili chini ne nas nalitum try don ingon jog don ingon lan chotlo nasi pinia video long bang pathiak pe nili short information ali to phanang ki pibang lan chotlo nasi domi thak me ka dukavi Karbitis 2.0 YouTube channel long kelangara do an fans tame nili hin pen kardom to change